Prai lummengi ML Larma sobagan jidu age, se jagat ami lummengi. Bekkunore juju, arok se video bo olode ami sajebonge ML Larma soba salan. Te ML Larmare to Bangladeshot, Bharodot bohut mane nanan jagat manan, hobor pan, sinon. Te hokko Changma mane hobor po ML Larma soba salan hudu age, hudu mocche. Tar soba salan ikkunu hon condition-ot age, siyen tumi hobor pana no po. Te dekkona no dego, te ecche siyen sebatte ami jarot, jaro bidire ba mono sere jebong, sidu jade siyot 2 ghonta, 2.5 ghonta lage. Aro ekkan je mono pot, siyen ami 1.5 ghontattun bej bana adi pebonge, mone mone jare jare. Te tumi ei video bo sejo song seyo, hobor peba, degiba hon condition-ot age. Te ama guide-to, amare guide guribogoi hundi hundi jana, hi gorana. Bangladesh India border. Indi olode Bharat tan, Tripura. Indi border oboladi olode Bangladesh. Iyan Bharat sorkare baneyede, Bangladesh sorkare no banai. Karon hono Indian Bangladeshot par no on doi. Bangladeshun mane indi par obar chance thai, sunatte Bharat sorkare iyan baney toye. Iyot jaga jaga do je BSF tan check goron. Permission lolai je bidire je pare, jar mane jum age undi, ek dinotte mane goda dibor moddhe adha ghontatte je parbo. Ami ikkunu ML Larma soba ano indi jer, indi jate adamo pari je pai, haja pot italloi. Pach so jon jer. Mon muro tumi se pariba rubber bagan. Balukko muro agon, ekko muro udile aro ekko uda pore, lamana, udana, lamana, udana, lamana. Se pariba. Mui ML Larma soba salan sebatte 2016-17-ottun dhuri tarot guri elung, planning gotte gotte ei bojor te. Puro obatte jar, debaboyo dan dange rod, ekkunu jette ai. Ei mon muro udine je palloi. Adam film je. Prai hai huri lumengi, te hiju jiddur auto loi je pare, auto loi ecche. Ettun adi je hebong, gonda mulo. Tumi picchendi se pariba, muro muri, tola tuli. Te indi aro dijon etton. Ami jabotiyo sojon jebong, ami pot gat song no pei. Ami do patte bana Dibakar loi jebatte elo. Te ekkunu te somajje peye, ei prai dijon ama loge. Reb reb ei mono madattun. Idikken mon pari pari je hebong. E pottanidi je hebong indi. Ujuri. Changma Adam, Mono Madat, Mono Tola. Reb reb guri deger. Henjan lager. Te amar ne hole iye obo, 7-8 bojacche je plan, je sopna an dekke. Sen puro obatte jar, henjan lager? Gom. Gom lager, ha? Tui idu bera eccho. Te sot do, mane, agettun dhuri plan elo amar. Te ei chita jitte. Ei chita je ero. Lungi bungoi. He, ML Larma. Changma jadot ikko te dangor neta, bek Changma ani prai je sinon. Ikkunu jara no sinon, tarar mane hobor pana dorkar. Ami tare do jeda obostat do no di. Te jai hok, ta sobaga sebatte iddur ami haduni gurinei jer. Hona hona jer, tomar ekka dega. Muro udodondi. Amar guide. Age di duai. Ei idi guri, indi jai guri. Ibe je mujungedi jar, bag book guri, ibe amar main guide to. Hot gatte hor pai, idu manuj. Oboladi Bangladesh. Indi India. Monno udi pore longi. Ekko nakkupe mon lama nai. Nettun. Undi ei jagat. Undi ekko hala rube degode. Te sindi jebonge. Monno udi pore long. Ekko lami pongoi. Pode pode. Langildi. Mono langildi jebong. Tara jadon, oi. Iyen Tibire adam. Tibire oni mono madat jum goron. Te indi Changma oni jum goron. Te indi lami ungodi. Undittun ecche dai, ei monno, mono langele langele ecche. Indi guri lami longi aro indi guri etton, oi, se parar. Te indi guri lami bongodi ai, indi udine lamano mono pide pide, mono nangele nangele ecche de ai. Huttun ribri bri ghor dega debo, dup dup guri ton macche ghor. Te sindittun duri indi mane mone mone ami adi adi elong indi guri. Mon udana thum olo. Ekko mon lamana. Ei gaccho thagi ecche de ai, ei gaccho sin dogan. Undi, undi. Ubanottun muli se de. Settun indi. Baj bagan puri elong. Gora. Aro hakkon adile lubongoi. Lagilo. Der ghonta puri puri. Mone mone. Jare jare. Ei eludi ami sebare de. Muli hong eludi. Ei sora, sigon sora ekka lak pelong hi. Thanda lager. Gorom noi. Iyan bek sil. Sigon sigon sil ei. Ei podo obode. Manuchchune indi adon de ai. Ei nalludi mane jade judoi. Te helle do jor anne. Balok din olo ami parapang. Soran dangor. En soratte ami mone suge suge ecche, ekko indi lungine hor pebe. Se sora do goda suge ji, sigon. Indi mane e paribong, je paribong. Te jade somoi bele indi uri jebong gudi. Undi lungon danga manuchun. Indi dijon etton baj bagan. Te easy noi. Jara video bo full no sebak, ignore guri jebak, tara do duk hosto ani no bujibak. Bekkune do idu no lungon di, no ejon. Sonatten je pare, jiddur pare, juri pare, mokka share guri do. En hojoli. Prai lummengi ML Larma sobagan jidu age. Se jagat ami lummengi hai hudittun. Poja ani undi toye, indi side. Hai. Iyan olode amar MN Larma, Manmendra Narayan Larma iyegan, soba salan. Ami side se iyan mane bana sukku agede, siyot mane hor panode tar, oi noi mane ei muri jebon, mane silun doi, sukkun do sini pare hon, iye pare tare, te mane sojon senedon no tara. Te indi ene mane soba salot no lage. Te mane hitte soba salot no lage, karon onyo soba salot gele ekka ole siji kire dibar lage. Jara mane dangor dangor bor bor ham goron, ar punyoban hole ai. Changmani Roknor jonmo bicche dan. Sittun bek puron guri ure ejon, ar ittun puron guri ure jandoi. Hey, iyan MN Larma soba salan. Ama loge guide-to, ja loge te ecche. Se mane hajeder, iyot mane Changma ottat jara ejon, tara mane hajedon di. Te tara haje no dile do mane majara goda lugi jebogoi. Ekka guri bana sukku age. Te hakkene mane pabe pare, te hobo amare. Ami janibar sebong, karon ami iyot lummegi ecche balok jon, sojon, ta at borocche tinjon, ami gaocche tinjon. Bekkunor ekka ekka bol pocche, siddur pot ami adi ecche. Te ami ML Larma sobagan se side jelloi, ekkan hajar majar ole sen hajidon. Te iyot tare bele jaleyon, te aro ta bei Bolu undi pajjon, mane pajjon sindi iye gocchon, dijonore ekko gadot, tinjonore ekko gadot mane. Te ede neta elo hitte tare mane jala oye. Iyan ML Larma mane soba salan ejo mane sorkare recognize no gore hobade, senotten ikken guri age ela pela guri. Otte otte je Changmani ei idu huri haje jara jum han, tara mane hobor pan iyan. Changmani hobor pan je seballa monjukko tara mane ejon sandi. Te jabottri pot gat noi, tabottriyan mane develop no obo. Te main egan iyan sukku agede de. Ei ekkan akko adi suk bidiye dokke guri age iyan. Eneju. Ei siyani ejo eneju bade age. Te idu jabottiyo bele ei sajjon mara pocchon. Te siyot ekjon, uot iyot dijon, undi tinjon, te ekko siyot otte mara pocche. Te agedi tara iyanit bhat pani hedakki, undi nal age. Nallo indi guri. Te indi. Ami bera ecche de ai guri. Indi, te indi. Idu obakke age se gattun. Accha, ei. Eneju, eneju bele gari ande. Ye tinjon gari ano bolni? Tinjon, tinjon. Ubot dijon, ye sejjon. Ye sejjon. Ubot dijon. Sajjon o total undi. Te iyani edikke ai. Ekkere iyot. Te iyan olode late MP Manabendra Narayan Larmar graveyard. Ecche ami ecche. Sade hub duk lage, ho pariba, karon iyan ebo recognize noi. Ebong mane jehetu balokkani jagat sidu dejot do tara memorial-o banei dun, murtiyo age, but jiyot nahi originally jiyot graveyard-tan age, late MP Manabendra Narayan Larmar, ta iyan ebo gome dale banana noi, e sikken age, puri age. Te ecche do tui bera ele idu, M L Larma jiyot jaleyon. Tare. Te tui hissu hobar sebe? Hobar hi sem, M L Larma do Chakmaunor noi, bekkunor je Bangladeshot ei 12 bo 13 bo jon jati agon, tribal. Taratte mane bor inspiration, karon te judi no odo, ekkon Bangladeshot jikko nahi tribal agon, bekku mane Allahu Akbar guri helakkun. Karon te parliament-ot jekke 70 parapang, na 73, Bangladeshot jekke jai te MP oye, sekkene Mujibur Rahmane te hoyede Bangladeshot jidukko manuj tan bekkun Bangali. Te hoyede amra Bangali noi, hotte amra Chakma. Mui Chakma, tumi Bangali noi. Te se tebul bukke bukke hoyede te no mane. Te no manine hi gocche? Te bek jattunore mane egota guribar siye. Te satte siyot ami 12 bo 13 bo jat agi, mane Changma-un do no obo. Abaj tulibar ole bekkunore ek gora poribo. Esenotte te hi hocche de jummo concept-o mane anne. Jummo jara jara mane jum han. Te Changma-une do tara tara jummo hon. Actually bek jattunore mane jummo hoji. E te jekke ta andolon salebatte idu tara ecchon ba idu thandi, idu tara tara mane hona hotte hoda hotta mil no onei ba honokkan mane conference hoi pariba tumi sal gurine. Tare mane mare fellon di, te tare enuju mane jala oye. Se jaganot ami ecche 1.5 ghonta, 2 ghonta adi adi jare jare ecche. Iyot bole tare jaleyon. Te ta manuchun undi ikko gadot dijon, ar ikko gadot tinjon. Sojon mane undi tarare gareyon, te ibe selabo ecche tare jaleyon de. Accha. Te Chittagong Hill Tracts-or mane tarar aim gurinei, tara uddesho hissu hobar sebe? Chittagong Hill Tracts-or uddesho guri tara do mane bojor bane ta joyonti, tara joyonti manan, birth anniversary, death anniversary manan. Te tara judi demand guri paron de oi, ba hoda mane parjar guri paron de oi, iyanore mane recognize mane dena. Karon ejo hon no pai. Mane hudu sen prochar no goron. Te tare judi manibar sele ole Changmagun egota guri tha puribo. Te ikko jat noi, 12 bo 13 bo jattunore mane ek gocche. Te ami je Changmagun je jadottun te 12 bo 13 bo jat ek guri pacche, te ami ikko jat hitte ek guri no pari. Ser pach bak mane Chittagong Hill Tracts-ot Changmare mane Changma mare, ede odare mare, ode odare mare. Sure do honodin ami iye swatantra no pebong, ami lugi jebongoi. Te ecche amar je sobon elode 2016-17-ot ami je chorcha guri, lega puri, mane indi potta potte, Changma jadot potta potte ta bepare hobor peye. Mui jeredi chorcha gotte gotte hobor pange tar sobagan bele Bharodot age, Tripurat age. Monot ekkan uddesho elo honobar mui jem. Te ecche mane siyan 8-9 bojor poredi mane siyan puro olo. Te iyan puro no olun, idur somajje ikko elo, tai ecche. Ta loge mane manuj hoyekjon ecchon amare pot degei dibatte. Te iyot ebatte amar mane nei hole bennettun duri ami sittun 9ta nigille parapang, jittun ami ecche lodde. Prai 8:45ta sittun nigille. Te kuno iyot somoy atte 12:30. Mane bohut haduni gurinei ami ei jaganot lungegi. Thik age, iyan olode M L Larmar graveyard, late MP Shri Manabendra Narayan Larma. Sinno no dile ei madi sekko, madi sengo hoidin thebo. Jot dibo, boyer dibo, moj guru adibak, te iyen pulle guri dile moj ele do iyot sing hodele bakki, guru ele mane iyot ladi maribak, sen do lugi jebogoi. Te iyan mane hissu bebosta gorana dorkar. Mui hobor no pang mane internal mane politics hi, internal mane issue hi, sorkare hi hoi sen do mui hobor no pang. Hintu sele malen Tripurat do bohut Changma agon. Tara je samajik je organization agon, tara jodi ekkan initiative nejan de oi, tarattun jodi mone hole iyot ekkan sigon guri sil loi, it dola loi ani unai sindori paron de. Like, amone do bare manuj. Like. Mane sedok hissu iye nei. Te jara idu manuchun agon, Changmagun, tara iseni paron. Te idu je Tripurat bor bor joda agon, jat nine nija hoda hon. Tara jodi babonne M L Larma ekko amar Changma jador ekko serak. Te tatte hissu gorana dorkar ole ei sindogan amar mane guri dina dorkar age. Sil loi ok, it dola loi ok, jahate ei madiyani lugi no jai para. 20 bojor pore, 10 bojor pore ei majarano lugi jebo. Indi jum haibak, baj haibak, pani ebo, ei guri nejebo. Sekke ami puro hissu guri no paribo. Te sen mui hobar sem de Tripura manuchchune jodi sale, Tara iyot paribak internet issue do mui hobor no pang hi. Bekkune milinei ai. Bekkun. Bekkune milinei hoda hotta mili gurinei do iye guri sundor guri paron de iyegan. Thik age. Te babi song, picchendi siyan do umule degeyong video bot. Ugur parum jar, bor jar ikko do prai ekka do do oye. Babi so ikko 40-50 bojor age iyeni hikken jar elo. Je MLA ma te MP o ai ba honokkan iye agreement guri ure dol AC gom Banglat sopat garaje sidot thei pallon. Se iyegani mane bad dinedi edikken ugur jarot de de polle polle reyegi hitte. Changma jattore honokka onyo je 12 bo 13 bo sidu jat agon. Sigunore honokka mane ai unnoti guri di pare nahi? Mane tarar je identity, sen bajei ragei pare nahi? Senotte jare jare bone bone royegi. Te amar tar je obodan bujo puribo, hobor pa puribo. Te jai hok, ugulettun oleyo je Changma, hoi ekkan je ideology mili pare, mili no pare, jiyani pare, seni lona dorkar. Parum jar picchendi undi, accha tale tar sua salani undi ami se saicche oi. Ek parum jar, ei je bududut badadat oyede. Te mui do Arunachalottun. Te mui umulle hongotte Changma undo punorjonom bicchej jan. Mane Buddhist oleyo ek dagi bicchej no jan, te Changma un bicchej jan. Te mui hongotte mui ago jonomot hono igun do jurito elung nahi? Karon hajar hajar lakh lakh Changma thene hai huriyo Changma agon. Tara chetonat no eje mui hono bar bele se jagat jem, semboi, beremboi, siyan no eje. Te mor se chetona jagine icchong ham pelene tenga horoj guri Arunachalottun di din di ret icchong tenga horoj guri guri. Te mui babotte hi mor hono hi jurito age nahi taralloi? Age jonomot hono tara loge ham gocchong nahi? Siyan question an ejette. Te aro ebong poredi 10-20 bojor poredi ajar age, sekke indi jekke pottan ebo manuchun jekke jagi udibak, sekke iyot dol dobdoba guri mane pakka guri dibak, banebak, siyen mui ajan rangor. Te aro video bot question answer guribong. Jiddur pare, jiddur pare, hamakkai share guri. Tui balok dur ecchoj Arunachalottun. Odi. Ama Silisuri bera, te tor ecchi MN Larma, jiyan ama soba salan age. MN Larma, late MP, Member of Parliament, te tui hejar lagilo tor. Gom lakke, iyot ene mui mane energetic feel gocchonge mane. It bol udette dokke ekkan ra udile gong udette dokke mane lagette. Si umule question ejette, Changma undo punorjonom bicchej jan. Nahi mui agediyo ei jare jongole elung nahi hijeni. Hono jurito elung nahi. Mane jurito hon dokken Changma un punorjonom no guri bele jormo lage, jormo dat ekkan guri bele thai. Mor agede indi. Epur, epur. Sigun okto bej dangor elo. Indiyo age, indiyo age, ma hoide ago jonom bole guli muchunge. Oh. Indiyo age. Ejo age se dakkani. Sigun sigun guri. Esen question age jotte. Tibire Changma uno, Tibire rejjo Changma uno uddesye tui hissu hobar sede, jehetu iyot MN Larma soba salan age. Kintu ebo siyanore gome dale bani no dui hono jone Changma, ebong balok onno Changma uno hobor no pan, se ugure tui hissu hobar sede. Muiyo hi hom, Tripura do bek gom message ani do Tripura Changma unottun jai di. Bor office o adale ho, bor bor mane prize jedana ho, IAS, IPS ona ho. Tripurattun news jai, nach ganot bekkani, bekkani di mane upojukto. Te iyan mane pije puri age, oi pare siyen hono ekkan karon te pare. Oi pare mui internal mane politics, internal issue ba hono ekkan legal issue. Mane siyot oi pare mui no bujongor, hintu sidikken judi no thai de oi mane chesta guri paron je. Jonogone judi golle mane sorkar hi, jonogone jiyan hon siyan te guri hebo. Te ami golle sorkare do hono heret duri mane no lorebo, mor duri no lorebo, karon iyan do hono ikkunu issue noi. Bahut purono jiyegoi. Je Indira Gandhi somoyot oi pare mane soron di Bharat sorkar, iyan bekkune hobor pai. Mane document no theleyo. Open secret. Open secret, mane. Te siyen do ikkunu siyen bahut bojor oye, teyo nei ar. Indira Gandhi-o nei ar. Te iyan ar openly judi recognize goronde oi, hono ekkan guri paronde oi, siyen dol obo honge. Bek Tibire Changma, Tibire rejjo Changma milinei hissu ekkan juni contribute gurinei tuli di paronne gome dale. Tuli di paron, karon edikken manuj amar jadot aro jormana dorkar. Jadot judi sorak no jorman, te ami andarottun poro indi hingiri jebo. Jate iyan juni thai di oi manjur se pariba ki inspiration lo pariba. Oi de. Amar chetona jagibo. Ekkun sei paribong, MN Larma te Bangladeshan sarinei, MP seat sarinei idu icche hitte. Nijo ridi sudom na bajebatte. Manuj bajebatte. Mujibur Rehmane te jekke constitution no sidu baneyon, hodonne jikko nahi sidu manuj than bekkun Bangali, Bangali culture adopt guri hebak. Te do hoye mui Bangali noi, mui Changma. Mui Bangladeshi oi parong, hintu mui Bangali noi. Karon mor nijosso bhasha age, nijo haddo age, amar identity age, bekkani amar age, Bangali loi amar miljul nei. Te singori hoye. Te jehetu agedi te hi honne MP elo, MP thetu ayo, te siyan sari didua, iri didua, ini jaro jongolot ejana. Tar mane nijo sartokkan no sene te iri di siyani. Te ikki political jiun neta un agon, jiun ikken clash ot agon, ba internal politics ot agon, tara ugure hi hobar sebe? Ekko do hi, Arunachal ba Tripura noi, Arunachal ho Mizoram ho, judo do sat, beja hiye Changma je agon. Hoyekko tenga pele jattore beji jan, jattore beji handoi, nijo sartokkan nije san. Te edikke Changma agon, jara nahi nijo poranan di paribak je Changma sartokkan san, sedokke yo agon. Te ami sedokke Changma togede. Okay, thik age, sale eddur oi. Hey, iyanit agedi tara batton rani dak, bat hedak, iyanit jere dak, iyot bat he ai. Undi mane Monomadat udi dakkoi, ei jare jare. Ei jagat mane tarar energy ani iyot ele mane feel guri pare. Tara je energy age. Gong udi. Jat bukti jade. Ei jaganit tara than bat pani hedak iyanit. Te ami sei poriye jelloi. Nallo jeni jabonge ekkunu. Kottok pibar mujungedi dibo. Ei. Ama manuchun tinno gabocche, tinno at buroche. Ami burogun gabocche un dak koyon. Burogun ami picchendi. Hundi se elong gudi ai. Hui du elode soba sanan hundi. Indi guri guri elong goi. Ekkono guri jelloi. Ekko ette jinguri ecche. Singuri. Ojonye lamibong, udibong, lamibong, udibong. Jelloi jare jare. Finally, lungi lungi. Auto ani du pele jebe de ai. Mane gonda der gonda. Jade adi jebe ai. Ikkun ette adi auto an ada podot pele jeye. Ikkun auto an loi jebongoi. Bas.